GTV Stadion Śląski Chorzów z rocznika 2003 na 2 kolejki przed końcem rozgrywek pierwszej Ligi Młodzików miał ogromną szansę na wywalczenie ligowego prymatu. 5-punktowa przewaga nad drugim w tabeli Rozwojem Katowice dawała podopiecznym trenera Michała Pawlika komfortową sytuację. Aby jednak móc cieszyć się z tytułu, nie można było przegrać z wiceliderem z Katowic, który był wtorkowym rywalem naszych dziesięciolatków. Pierwsi w rozgrywanym w Chorzowie spotkaniu zaatakowali goście, ale ich akcja nie zakończyła się powodzeniem. Kapitalną skutecznością popisali się za to gospodarze. W 6 minucie pierwszy groźny strzał na bramkę dał Stadionowi prowadzenie. Autorem gola został Mateusz Wystop. Rozwój szukał wyrównania, ale strzałem katowiczan brakowało precyzji. W 13 minucie było już 2-0 dla Stadionu. Szybką akcję zespołu z zimną krwią wykończył Konrad Mazur. Do końca pierwszej części meczu to podopieczni trenera Michała Pawlika byli stroną przeważającą, częściej zagrażającą bramce przeciwnika, ale katowiczanie też mogli pokusić się o gola kontaktowego. Świetnie gramy taktycznie, bardzo dobrze wyglądacie, jeżeli chodzi o przesuwanie, o wysoki pressing, takie podejście do przeciwnika. To wynika przede wszystkim z tego, że Wam się chce i walczycie. Mamy problem jeden. Chłopak z numerem 10. To jest zawodnik, który im robi całą grę. W momencie, kiedy oni mają piłkę, to nasz napastnik, tak proszę, niech schodzi do środka, dobra? Obrońcy muszą stać, grają świetnie piłką prostopadłą. My wykorzystaliśmy to, o czym mówiliśmy sobie w szatni. Szybkie uderzenie z środka pola. Tam mogliśmy ich zaskoczyć. Starajmy się grać panowie 2-3 kontakty. Kiedy jest możliwość, przyspieszajmy z pierwszych. Jest ogólnie dobrze. Biegamy, walczymy. Pół godziny panowie do mistrzostwa. Dobra? Wiecie już, o co walczycie. Nie jesteście już dziećmi, że mają 6-7 lat, tylko wiecie, o co już tu chodzi w tej piłce. Pół godziny do upragnionego celu. Patrzcie, ile lat żeśmy się starali, żeby coś z tego było. 3 lata. Dobra? Skupić się, bo Wam się należy. Walczycie i to jest najważniejsze. Po zmianie stron oglądaliśmy zacięty mecz. Stadion grał dobrze, mądrze, ale goście za wszelką cenę chcieli napsuć krwi chorzowianom. Im bliżej jednak do końca, tym bardziej mogło się wydawać, że na naszych 11-latkach zaczyna ciążyć już presja wyniku. W 52 minucie gola kontaktowego zdobyli gracze Rozwoju. W szeregach Stadionu zrobiło się nerwowo. Katowiczanie uwierzyli, że mogą zdobyć w Chorzowie choćby punkt. Gospodarzom zależało zaś na dowiezieniu prowadzenia do końca, choć sami też stworzyli sobie okazję do poprawienia rezultatu. Ostatecznie więcej goli już nie padło. Stadion Śląski Chorzów z rocznika 2003 wygrał z Rozwojem Katowice i na kolejkę przed końcem mógł świętować mistrzowski tytuł. Będzie 2-2.
cieszy najbardziej, że z takim zespołem jak Rozwój Katowice wygrywamy w końcu 2-1 i podsumowujemy całą ligę zwycięstwem, pierwszym miejscem. Chłopcy się dużo napracowali, to na pewno całe te 3 lata, te wszystkie miejsca, które zajmowaliśmy, taka mała niewiara w pewnym momencie przez niektórych, a tu nagle okazuje się, że rocznik 2003 wygrywa i ma mistrza w lidze. Cieszymy się bardzo. Cała ta liga wyglądała z naszego punktu widzenia zarówno pod względem taktycznym, jak i piłkarskim, jeżeli chodzi o granie w piłkę, wyglądała bardzo dobrze. Problem pojawiał się tylko wtedy właśnie, kiedy graliśmy z tymi lepszymi przeciwnikami, ten stres. No ale jak widać nauczyliśmy się z meczu na mecz, Rozwój był dokładnym tego przykładem. Ta druga połowa faktycznie słabsza, to na pewno zawodnicy bardzo dobrze grający technicznie w piłkę, ale poradziliśmy sobie z tym. Jestem zadowolony, że mimo tej całej presji, tej otoczki tutaj kibiców i zachowania moich zawodników, no wygraliśmy, no trzeba się cieszyć. Pierwszy duży sukces, pomijając oczywiście wszystkie te formy turniejowe na boisku, ale wygrać ligę po 3 latach pracy to zarówno dla mnie i dla tych chłopaków duży wyczyn, szczególnie, że zmiany kadrowe, to wszystko co się działo w tym roczniku nie napawało optymizmem, muszę szczerze przyznać na początku. Dużo pracy w to włożyliśmy i dziękuję chłopakom za to, że słuchali mnie, mimo to, że czasami byłem rygorystycznym trenerem. Co dalej? Gdzie wieszacie sobie poprzeczkę dalej? No na pewno nowa liga, czekamy na nią. Mam nadzieję, że już będzie ciekawiej, coraz lepiej, coraz więcej zespołów w pokroju właśnie Rozwoju Katowice czy Gwiazdy. Chłopcy muszą się uczyć, to na pewno i na pewno będziemy mierzyli oczywiście o najwyższe cele. Ty, na łapce jest na łapce, dobra, ekstra, brawo. Panowie, brawo. Chodźcie na chwilę do mnie. Panowie, dawać, idziemy zaraz podziękować ulicą, dobra? Panowie, Możecie nawet wieloryba zrobić. panowie, jedziemy naokoło, coś tu mamy, dawać. Tak się mamy Stadion Śląski, idziemy tam po stronę, dobra? W sensie jedziemy po bocu, dawaj! Tak się bawi Stadion Śląski! Tak się bawi Stadion Śląski! Tak się bawi Stadion Śląski! Brawo, brawo! Panowie, możecie pić! Ja jestem pomocnik! Dawaj, jestem pomocnik! Nie! Dajcie! Brawo! Ej, daj mi ten! Ja tego nie piłem! Panowie, kapitan rodziców jeszcze. Dawaj, ręce łapiemy się i rodzicom podziękować za to, że z nami tyle wytrzymali.